Selamat datang di channel YouTube saya Amruda. Oke teman-teman, dalam kesempatan kali ini saya akan memberikan tutorial cara untuk mengupgrade sebuah laptop, mengupgrade memori ya teman-teman. Sebuah laptop Acer A314, ini keluaran Acer A314 dengan spesifikasi standar yaitu dengan prosesor Athlon Silver dengan grafik Radeon, dan juga memorinya internalnya ada 4 GB pakainya, dan ini akan saya tambahi dengan memori RAM DDR4 8 GB. Nah, ini produk Acer ini sangat unik. Di sini ada spesifikasi RAM-nya yaitu internal, RAM-nya onboard 4 GB dan mempunyai satu slot eksternal yaitu DDR4. Nah, ini bisa di-upgrade sampai ke 16 sampai 32 GB bisa. Nah, tapi saya menyarankan untuk maksimal yaitu 16 GB. Di sini karena sudah ada internalnya 4 GB, maka saya menyarankan untuk menambah 8 GB saja, jadi nanti totalnya menjadi 12 GB. Oke, caranya sangat mudah sekali. Tonton terus video saya sampai habis, jangan di skip ya teman-teman. Semoga bermanfaat untuk teman-teman dalam belajar mengupgrade sebuah laptop atau notebook ya. Oke, langsung saja kita eksekusi. Ini sudah saya siapkan RAM-nya 4 GB dari OSCO. Nah, di sini ini RAM-nya 8 GB itu saya dapat sekitar dengan harga sekitar 400 sampai 500 ribu. Jadi teman-teman bisa beli di marketplace atau di toko komputer di dekat Anda, atau bisa pesan melalui saya. Jadi nanti saya akan siapkan link di deskripsinya. Oke teman-teman, langsung saja kita eksekusi. Oke, sebelumnya jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel YouTube saya Amruda, dan bunyikan loncengnya biar nanti ada notifikasi jika ada video-video baru dari saya. Oke, langsung saja. Ini kita upgrade. Yang pertama yaitu kita lepas bautnya dulu. Kita lepas baut-bautnya menggunakan obeng plus. Ini obeng plus yang kecil ya teman-teman. Kita buka dulu casingnya bagian bawah dengan melepaskan bautnya. Sangat mudah sekali ya, cuma pakai obeng ya teman-teman. Semuanya dilepas dan jangan sampai hilang. Untuk membuka casingnya bisa menggunakan ini alat pembuka, atau biasa saya gunakan untuk membuka. Tinggal kita lepaskan saja. Casingnya sudah terlepas. Dan disinilah tempat eksternal memorinya. Nah teman-teman, di sini ya ada disk, dan uniknya di tipe A314 ini N20C1 itu ada tempat hard disk dan juga ada tempat SSD nya ya. Di sini ada SSD nya, di sini memorinya.
memori internalnya di motherboardnya itu sudah ada 4 GB, dan kita bisa menambahkan dengan 8 GB atau 16 GB. Tapi saya menyarankan untuk menambahkan 8 GB saja, karena prosesornya ini berkecepatan 2,30 GHz agar menyesuaikan dengan kecepatan dari memorinya biar tidak terlalu menggigir ya. Oke, ini tinggal kita pasang. Ini ada DDR4 dari Osco, tipenya DDR4. Kita langsung saja tancapkan di sini, lalu kita tekan. Nah, sudah, itu saja. Tinggal kita pasang kembali motherboard bautnya. Nah, oke, tinggal kita cek di BIOS-nya. Nanti kita cek di BIOS sudah masuk 12 GB apa belum. Oke, mudah sekali kan teman-teman. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel YouTube saya Ambeda, dan juga bunyikan loncengnya. Semoga bermanfaat, dan sampai jumpa di video saya selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.